Kua mana i a Pita Sharples te whakapae kua aua atu te wā e rere ana i te takiwā. Arā, kei te heke iho ia i tana tūranga kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori. Engari hei tāna, nāna anō te whakatau kia heke, ehara i te mea i panaia ia. Nō te ata nei i takatū mai ai te Rōpū Torangapū Māori ki mua i te hunga pāpāho i te Whare Pāremata. Ā, i reira ka takoto i a Sharples te huatau, Nā te taukumekume e pā ana ki te kaiārahitanga o te rōpū, kua mimiti te puna tāngata e tautoko ana i a rātou. Hei te hui a te Rōpū Torangapū Māori a te Ruawiki e tū mai nei, ka kōwhirihia te kaiārahi hou. Ā, hei tā te marea i te rohe pōti o Te Waiariki, ko Te Ururoa Flavell te tangata tika mō taua tūranga rangatira. Nā, kei te rohe o Te Waiariki a Kereama Wright i te rapu ia i ngā whakaaro e pā ana ki Te Ururoa i te rā nei. Kereama. Scotty Ahakoa te aroha nui o tēnei rohe pōti ki a Te Ururoa Flavell, kei konei tonu ētahi e pōuri ana e aroha ana ki te āhua o tā Pita Sharples wehe me ngā āhuatanga e karapoti ana i te pāti i tēnei wā. Ā, nā te tini o āna mahi whakarāngai ake i te iwi Māori i roto, i waho hoki i te whare pāremata mai mai anō. Heoi anō tērā tērā kei konei hoki ētahi e punua hūrō ana nā runga i te mōhio kua whai wāhi pea tō rātou tangata ki te whakatutuki i ō rātou wawata, a tēnā kia tū ia hei kaiārahi i te Pāti Māori. Kua puta te kōrero a Pita Sharples, heoi e rongo hoki ana te rohe pōti o Te Waiariki i tōna wehenga. Inā noa atu ngā kaupapa i tutuki i a ia, i a ia i te ihu o tō tātou waka. Hoi anō, arā te kōrero, ka pū te ruha, ka haere anō te rangatahi. I never felt pushed. Hei tā Sharples ko te whakamahu i te tōtara wāhi rua o te Pāti Māori te tūāpapa o tana whakatau, arā he riri tarā whare i puta mō te tūranga kaiārahi i te pāti. Aroha ana mōna, ā, engari me te koa hoki, ā, ko tōna tino wawata kia tū tonu te Pāti Māori. E ai ki ngā kaipōti o Te Waiariki ko Te Ururoa Flavell te kaiārahi e hiahiatia ana. Ahakoa ngā haitara ehara i a Flavell te kura huna, ngā niho te tē rānei hei kaiārahi i tētahi rōpū tōrangapū. Mā te wā ka titiro, engari ki a mātou o Te Waiariki, he tangata tino pūmau ki ngā tikanga a te kāinga, te hau kāinga, ki ngā tikanga a te marae, a te hapū me te, me te iwi. Akene pea ko te pitomata ōna, ā, ko te, ko te raranga ake i te iwi, ahakoa te kaupapa. Ā, ina noa atu ngā akoranga pea kai mua i a ia hei ako māna, ā, erangi ia mō tēnei wā, ā, kāre pea he tangata i tua atu i a ia. Ā, tere tonu tā te rohe whakahē i te kōrero e totohu ana te Pāti Māori, engari e kore hoki rātou e huri tuara ki te whakaaro kia tūhono anō te Pāti Māori me mana. Maha nā tāngata o roto o te Pāti Māori kāre anō kua rata ki taua whakaaro, engari ko ai ka mōhio. Akene pea ka puta tērā i te hui ā-tau a te pāti ka tū ki Whakatāne hei te paunga o te wiki e tū mai nei, ki reira pea tohua hoki ai te kaiārahi hou. Ka mutu e Scotty ki te kore ngā pāti e rua e hono, ā, e tika ana te kōrero me mate ururoa a Flavell, nā runga i te mōhio i āhua mimiti te puna pōti mōna i te tau 2011, nō te kuhunga mai o Annette Sykes nō te Pāti Mana e kōrerohia nei. Pai rawa atu ēnā whakamārama. Tēnā koe e Kereama Wright i Rotorua.